Los mas. Ob leeg, ob leeg, ob leeg, ib leeg tuaj tos. Los txog muab zawg zawg rau seb los txog. Zawg zawg tsom ke rau kuv seb. Nyob tso, npawg tij. Mej kawg haus mas. Không, ngày mai cái này bọn em xào lòng anh ạ. Cái tổng hợp Loj thiab xào lòng rồi. Còn thịt bò xào thì chỉ riêng rau cần thôi. Nhưng mà mai nhớ nhá, rau cần này, hoặc là các kiểu thì đừng có thái bé như này, phải thái dài bằng ngón tay này này. Còn móng này. Hả? Xóc nước cho Là quay. Quay muab mej tso mej xav tias. Ua yus tsev thaaj los ntim su. Bữa này là bữa Li tus. Kuv pub nyab, ib plag tuaj txug tom peb no tsis pub, los mas tsis yeej mej na. Lub no poob mas nab tsis los li lus. Chuan kuv npev kuv. Tij laug, noj mov, noj mov. Xuống làm một tí. Chưa ăn đâu, đang ăn thôi. Đang chuẩn bị ăn thôi. Xuống đi, xuống đi. Xuống đi nhá. Cov, tab sis los muab txoj cawv ntws thiab. Tab tsis muaj nkawm. Tsis tau muaj ib zaug li. Mej nqus pem ntsis ha. Muab lawm Txoov Feej mus tom ub tuaj ne. Khub nyias luaj nyias kev os. Khub nyias kev os. Qhej nyias las kaaj, qhej nyias las kaaj ne. Cov pem no pum kev tsis mas. Ua, Ntev ntev los no ib zaug no, lawv haus tus no kuj ntev kuj tsis haus tus no. Lawv haus thaum yav xwb xwb. Muaj tuaj nkawd tau. Muaj nkawd tas. Ib laj kaj. Nó lại không để xuống nữa chứ nhỉ?